Республика үрдүнэн сэллиги утары ыйынньык чэрчитинэн Аммаҕа орто анал үөрэхтээх медицина үлэһиттэригэр сүбэ мунньах буолла. 2014 сыл түмүгүнэн оройуоҥҥа бу ыарыынан ыалдьар дьон ахсаана элбээбит, онон тустаах үлэни күүһүрдэргэ этиилэр киирдилэр. Тэрээһин чэрчитинэн тубдиспансер процедурнай сиэстэрэлэригэр үлэ бастыҥнарын быһаарар күрэх тэрилиннэ. Аммаҕа сэллик ыарыытын охсуһар орто анал үөрэхтээх сиэстэрэлэр сүбэ мунньахха көрүстүлэр. Бу көрсүһүүгэ ыалдьыбыт дьон ахсаанын аҕыйатарга, сэрэтэр үлэни күүһүрдэргэ, оҕо аймаҕы хайдах харыстыырга уопут атастастылар. Онтон чуолаан Амма улууһугар бу балаһыанньа хайдаҕый? По итогам 2014 года в Ангимском улусе ситуация по туберкулезу очень напряженная. Заболеваемость повысилась и превышает среднереспубликанские показатели в 1,4 раза. Сэллик ыарыытын утары охсуһар сиэстэрэлэргэ болҕомто ууруллан, билиилэрин-көрүүлэрин үрдэтэр сыаллаах күрэх быйыл иккис төгүлүн тэрилиннэ. Биһи республикабытыгар биир сыла биир бырааска үс сиэстэрэ тиксэр. Элбэх сиэстэрэ үлэлиир, элбэх среднее образованиелаах. Олор бары туберкулезка көмөлөһөн киирэн бардахтарына элбэх көмөнү кыайыыны аҕалыахтарын сөп. Кыттааччылар идэлэринэн араас боппуруостарга эппиэттээтилэр. Итиэннэ дьиэлэригэр саан бюллетень бэлэмнээн кэлэн, дьүүллүүр сүбэҕэ көмүскээтилэр. Коллективым миигин өйөөн, кинилэр көмөлөрүнэн манна кэлэн кыттааччым. Күрэх бары түһүмэхтэригэр элбэх баалы хомуйан, Дьокуускай куорат сэллиги утары охсуһар оҕо диспансерын сиэстэрэтэ Марианна Слепцова бастаата. Марианна бу балаһыаҕа номнуо тохсус сылын үлэлиир эбит. Ситуационный задачаны сөбүлээтим. Үчүгэй диэн. Практиката именно оттогут. Уонна дьэ визитка үчүгэй. Онча бары түмэхтэр бары үчүгэйдэр. Бу күн сэллик ырыатын утары охсуһар медүлэһиттэргэ махтанан туран, өссө да маннык бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьалларыгар баҕардылар. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.